Itu agamae kan makkero, Pak. Nah, itu doa sebelum tidur. Biasa engka kitta'na itu, doa qabla naum itu, biasa ubaca melo 2 jam. Nappa lettu. Makkedaka, iya ku iya, iya paggurung okko jamaah, kira-kira aku de napake. Aku 2 jam melo tamatinro ni baca. 2 jam pi nappa selesai. Iya ko tette 1 na tollo matinro, mena dapi subuh depa tu matinro. Itu dia memang ada, iyanaro ampai to panrita, nalami iyaro kaminang maponcoe. Istilahna, nalemmani, tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan. Jadi, iyamiro Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian Subhanallah ke-33, Alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-33, kemudian Alhakumut Takasur kecicang, kemudian Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah kepitu, nappa la ilaha illallah ibaca ke-100, nappa sada e tengngana lettu cappa'na, namu iyaro maraji toni. Tongenna, tapi masing-masing ada gunanya. Makkedai Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah akkeppa ko melo i matinro, napodangi ro Aisyah, pada tu ko massidekkai 1000 dirham. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pappedalle teppe, kuetopa nikmat kehidupan, nasaba narampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi haddese'na makkeda, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi sibawa massahaba iko idi dengan kematian. Nasaba setiap matinroki kuwenni itu adalah kematian. Makanya paddoangeng kaminang malampe ri lalenna agamata, iyanaritu paddoangeng riolo melona matinro tassiddie ata. Justru narekko ibukkai dua tellu kitta'na tau panritae berkaitan masalah doa, onronna kaminang malampe paddoangenna tassiddie ata, iyanaritu menjelang tidurnya, dibanding dengan doa sesudah sholat. Cuma iyaro idi paddoangetta ko meloki matinro, biasa iyalai kaminang maponcoe. Bismika Allahumma ahya wa amut. Atau baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iyanaro biasa, sibawa itambaini suratul Fatihah, itambaini surah Al-Ikhlas, Al-Mu'awwizatain, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi. Niat berrungeng okko pala limae, nappa yassapuang okko watakkalewe. Pak makkedai Nabitta mandi ayat. Jadi, iyatu yasengnge mandi ayat, iyaro aya'e barakka'na yassapuang okko watakkalewe. Jadi, aja takkeda narekko engka tau pura millau doang nassapuang okko watakkalena, Nabitta tu pigau'i, nasaba iyako melo'i matinro nabaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi, nasunnakangngi Nabitta yabberrungeng okko pala limae. Nappa yassapuang okko watakkalewe weddingngi isapu. Enaro yaseng mandi ayat, makkedai bicara ogina, isalipuri akorang watakkalewe. Ko pabbicara ogi. Tapi ko bahasa Indonesia makkedai mandi ayat. Bettuangenna, pada makkelalai dio, pa tu koto dio, ibolo watakkalewe, tapi pala limae mi, de to nia miccui. Makkeda kamase ke makkeda ya barungeng namiccui nappa nasusung ko takkalena de. Makkedami mandi aya bettuanna yassapuangngi. Iyanatu ko to pura millau doang, yassapuangngi, tapi engka paddoangeng de nawedding, de nakkeda jero de nawedding, makkedami tau panritae, masaro lebbi i narekko deni yassapuang. Kega narekko paddoangeng pattola abala. Iyatu Imanta Syafi'i, iyako doa tolak bala, de tu nangolokko alewe, laigilingi limae laiyolo. Iya, jadi dena makkolo makkoe, ibacai, Allahul ladzi la yadurru, igiling. Atau makkedaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'nal bala wal waba wal ghala wal fahsya." Jadi deni pangolokko alewe, pangolo yoloi. Makkeda iya ko abala, ajani balokko alewe. Pangolo yolo, ipadde istilahna. Aja toni assapuang, iyatu ampai ko to pura kunnu, deni assapuang lima okko rupai. Nah, makkiro, apalagi kalau kunnu laknat. Wah, ayya, kayak ini yang kunut Palestina, kada, aja mubawa lokkui alemu iyaro abalae. Iyanaro nakkeda manolak, jadi laigilingi pala lima laiyolo. Jadi engka kamma tau taruntu millau doang na takko napakasigilingang limanna laiyolo takkeda engka sia ajaran baru. Dena ajaran baru, idi makurang paham. Gitu. Jadi, Pak, kadangkala tu tassiddi tau iya na dena pada nissengnge, maderri tappa napasala. Mestinna makkero yakkutanai kada magi nakkoro supaya tattambai paddissengeng. Iya. Itu agamae kan makkero, Pak. Nah, itu doa sebelum tidur. Biasa engka kitta'na itu, doa qabla naum itu, biasa ubaca melo 2 jam. Nappa lettu. Makkedaka, iya ku iya yappaggureng okko jamaah e, kira-kira aku de napake. Aku 2 jam melo tamatinro nibaca. 2 jam pi nappa selesai. Iya ko tette siddi na tollo matinro, mena dapi subuh depa tu matinro. Itu. Dia memang makkeda, iyanaro ampai to panrita, nalami iyaro kaminang maponco e. Istilahna, nalemmani, tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan. Jadi, iyamiro Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian Subhanallah ke-33, Alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-33, kemudian Alhaakumut Takasur kecicang, kemudian Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah kepitu, nappa la ilaha illallah ibaca ke-100, nappa sada e tengngana lettu cappa'na, namu iyaro maraji toni. Tengenna, tapi masing-masing ada gunanya. Makkedai Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah, akkeppa ko melo i matinro, napodangi ro Aisyah, pada tu ko massidekkai 1000 dirham. Siaga ro angka'na je 1 dirham? Kaga pangumroh koe? Iya ko kira-kira sekitar, lebih lah 4 juta, 40 juta, kurang lebih 40. 40 juta. Jadi, mako meki megai ka passidakkata, tabacani Fatihah. Iyanaro nabaca, pada-pada maneng mota mabbaca. Engka baca keppa, engka, tapi engka tau panrita, natambai gije ro aga gesanna makkeda, iya Fatihah pammulangnge Nabitta mukiringeng. Iya Fatihah kaduae sininna nabie nennia suroe sibawa malaeka'e. Iya Fatihah katellue sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, mappammula iya tuo gangka matewe. Nappa iya kaeppae, kedua tau matoammu, guru-gurummu sibawa alemu. Iyanaro nakenna eppa. Jadi illau dongengngi, engka na makkoro, engka to nabaca bawami. Akkeppa, engka to naparuntukkangngi makkeda iya Fatihah pammulangnge, uniakangngi untuk kiringengngi lokko ale malebbina Nabitta. Iyanatu nakkeda ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Iya kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin was sahabati wal malaikatil muqarrabin wat tabi'in wat tabi'it tabi'in. Kemudian yang ketiga, Allah ilal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nappa wa kulluhum masyaikhina wa masyaikhi masyaikhina wa ala nafsi wa ruhi, kemudian wa auladi, kemudian napatamani wa ummi wa abi. Nappa baca Al-Fatihah. Makkiro, iya ko de tapalai. Makkada makasi ature jing sakkada pekko sicarana, akkada banni, upatatteppai appalanna Fatihah lokku sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Mateppai sibawa den, kesanna mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Selesai. Jadi, iya mi ko makkedaki, pabbaca banni Fatihah, tabacani. Kiro. Tapi iyaro kan mancaji paddoangeng. Iyaro ko agamata engka memang toje agaga nakhususkan. Ayat engka khusus. Esso engka khusus. Atanna Puang Allah Ta'ala engka khusus. Malaikat, nabi engka khusus. Jadi istilahnya dena pada-pada mana, namo mani pada nabi, namo mani pada malaikat, ina engka khusus, pada-pada mui malaikat, tapi iyaro malaikat e engka la istimewakan. Ayat e makkoto, pada-pada ayat, tapi engka la istimewakan. Kegani ro ayat istimewa? Dua ayat paccappurenna Suratul Baqarah. Istimewa iyaro. Kenroi monro na istimewa. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenniwi, de naganggui setang iyatu, de naganggui jing, gangka subuh. Jadi sitongenna iyaro ayat, ayat ru'ya iyaro. Namo de natala parru'ya. Nangka najero haddese'na. Tidak akan diganggu, bahkan santet, santet. Bettuangenna aga je sehere. Iya ko engka tau toli melo makkiring-kiring ilmu hitam, apa jittomi tu napake, de nalette lasai ko tania jing. Iyanatu nakkeda ko haddese'e de tu gaga lele, lasa silele, istilahnya de tu gaga penyakit menular. Ko kui haddese'e, tabukka ni gare haddese'na Nabitta. Engka asera haddese uruntu, pa engka kitta okko bolae pura welli ensiklopedi hadis Nabi. Lebbi 600.000 haddese'na Nabitta. Lau bukka-bukka iyaro asera haddese uruntu bicarai, wapallebbangi makkeda, ina degaga iyatu lasa lette, ko alena melo lette, agai mi pe palette, jingnge mi palette. Jadi jingnge, iyaro jingnge, iyanaro bawe lasae, iyaro sahabat e pada-pada muiro akkalattai di biasa, Pak, makkeda sahabat napodang Nabitta, mape ko to pole siruntu sibawa tauwe na to malasa. Istilahna loki okoro, sideppeki, natakko macaweki, magi naletteki tokki, pada covid e biasa to. Magi ye na ko to sigessa, nalette. Berarti engka metto lette, makkeda Nabitta de. Jimmi palettei. Nappa makkeda Nabitta, napodangi sahabat e, Pak, depa na mateppa manaro. Panas ai, nayalami je. Makkedai Nabitta, iya ko makkedako pe lasa lette-lette, lette pinappa engka iyaro tau pammulangnge nakenna niga napaletteki. Iyanaro napau Nabitta. Makkeda iyaro tau pammulang malasae niga napaletteki ko makkedako lette pinangka. Jadi makkiro, iyanaro, iyanatu ampai narekko engka tau malasa, doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamasela, makkeda lette kai nasetami palettei, tapakanjaki bawanni paddoangetta benteng untuk kita supaya de naletteki ki. Kan makkomiro, iyanaro paddoangeng ibaca, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kemudian engka to ayat kursi. Iganna mo ayat okko Korangnge, magi anu iya ayat kursi e, mega ladde gunana. Makkeda Nabitta, niga baca ko pura massempajang parellu haddese e. Siapa yang membaca sesudah sholat fardu satu kali, iya tu tauwe pallawangi sibawa suruga, tania neraka, pallawangi sibawa suruga, amateangeng. Aga maknana ro makkeda pallawangi sibawa suruga amateangeng? Bettuangenna, iya ko mubaca mui ayat kursi ko pura ko massempajang parellu, natakko mate ko sebelum tama assara'e, okko ko suruga monro. Apa makkeda iya pallawangi ko sibawa suruga, amateangemmi. Iyanatu nonro nabaca imangnge. Iyanatu ko pura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pak, makkeda gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, engka to wita penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, okkui engka ko kitta e narampe tau panrita, iya engka kajiwi haddesa e, ulama paha haddesa e makkeda, iya ko sempajang biasa, selain sempajang to mate, de nitariwa barakatu. Jadi, iya ko sempajang biasa, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." Jadi, nitambai wabarakatuh. Tapi iya ko sempajang to mate, iyanaro natambaiwi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Purai nataliti tau panrita makkeda, kega wettu nabacai Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," lettu cappa'na, makkedai sahabat, "Iya narekko massempajang to mate." Tapi iya ko massempajang biasai, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyopo wita ko Muhammadiyah nala duai. Lao atauwe garo makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," nappa lao abioe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nala duai. Iyopo, idi meni bawang, biasa engka patterru manengngi, engka to de nalai, gitu. Jadi, Pak, iya tu bere sellengnge ko sempajang to mate, notui limae, massamang to mabbere sellenna ilukainna limae. Maddakae. Walaupun itu dianggap merupakan sunnahnya. Iya. Kemudian, iyaro onna ayat kursi ro, nappa makkeda Nabitta, awalna iya gagaewe, iyaro Abu Hurairah yalengngi tugas okko Nabitta, jagaiwi karoma sekke'na sahabat. Jadi, istilahnya pada lo di mangko pada Baznas, yalengngi tugas jagaiwi iyaro karoma sekke'e. Makkeda iko jagaiwi, okko bolana gudanna. Natakko herangngi, makkeda magi nengka je ko wenni iya gagae napuro pakanjaki. Alhamdulillah. Puro pakanjaki, atoro-atoro'na magi ko ele'i na magaru-garu. Nantallaca'mo gudangnge, magiro nengka magaru-garu. Iyako tamasi ina samanna engka tau pura malai, natallaca gudanna. Ai, makkedai Abu Hurairah, "Meloka jagaiwi, nulle engka tau je minnaui." Gitu. Pak, idi apa je suro jagai? Monro siseng ko napodangnge, nakkeda patamaka ko ri laleng, ko ka ri laleng, monro laca pole saliweng. Tamani ko ri laleng gudanna, sisenna tengnga benni, engka tonga tau lao malai iyaro gagae, naparikompe, napariattarongi, nasedding abota pada tikkeng. Natikkengi nasa iya napale minnaui sakkae. Natikkengi makkeda iya nape minnaui sakkae. We, napodang mani ha nasa we, addampengika Abu Hurairah. Engka kasi anakku sibawa baineku maliwaseng ladde ro degaga nanre de. Iyami wedding wale, makkedani Abu Hurairah, alani pale. Anakmu maliwaseng, wajib, tongeng iko memang nati panre, ko iko na dega muanre, ya alani. Nalani, moto sisenna matinro Abu Hurairah, moto i subuh. Lai masigi e, nappa ko masigi e, nakkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Tasselengi Abu Hurairah, manesseng Nabitta ro. Na depa nengka upodangi, makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu?" Naseng, "Mani gare ya Rasulullah, engka bainena siba anakna kasi maliwaseng yampai naleng." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Padahal kada mabbelle ya tu, tapi engka mopi tu ko baje, makkeda Abu Hurairah, "Ya tonang, kalau tikkengi mana kata makko apa belleanna." Sisenna wenni pemenna, engka tongengi natikkeng. Nasa, "De, de ulappasakko." I, mubelle mappale wenni riolo, nasa, "De kasi, iyaro wenni riolo mabbelleka, iya memanre, iya makkokko engka tamu ku bolae. Na de kau panreangngi, ka kasi tamukku." Makkeda Abu Hurairah, "Siana nengka?" Nasa, "Onna wenni nengka dikasi gaga ko panreangngi." Iya mo manre tu wenni riolo makkeda, "Alani pale." Nalani, isanna lao si massempajang subuh Abu Hurairah, makkedasi Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "We, engka gare tamunna ya Rasulullah." Iyanaro napada naseng, "Mabbelle itu." Ada pura lawa injo na tau tu nakalasiakku. Nasedde, iya mopa nangka mopi matu kuwanni lau tikka tonganni, makai Nabitta engka mo itu tajengngi. Sisenna malam kati engka tonganni. Natikkeng. Nasiorenni, makkedani Abu Hurairah, "Deno lappesakko. Meka bawa ko lokko Nabitta." Nasioreng, na depa nasubu jaji tuli maddojani Abu Hurairah, koro tajeng pa mitoi ko leppa ina sedde, to siaka perrengeng. Meka bawa ko lokko Nabitta, metta-metta macawe ni subu, nakebbi Abu Hurairah, nateddui. Sa Abu Hurairah, "Weh, betto'no, Pak matinro tudang." Moto Abu Hurairah napodangi naseng, "Aja namubawa ka lokko Nabi Muhammad. Nawa-nawai gare. Pekko carana nattama ka okkonroangnge natallaca pole saliweng." Nappai sadar Abu Hurairah naseng, "Iya di, pekko caramu tama na ditallaca tu pole saliweng? Kega mola?" Makkedai iya nak tamunna Abu Hurairah naseng, "Melo go Pak Guru. Tapi mappasiseleki. Lau Pak Guru ko lappessengnga." Lappessengnga naseng, tapi lau Pak Guru ko. Makkeda kega o lattama. Makkeda Abu Hurairah, "De, meka bawa ko lokko Nabitta." Naseng, "De, aja namubawa ka, tapi upodakko makkeda aga wedding nassabari na de utama ko pekko carana." Makkeda Abu Hurairah, "Iya Pak Guru na pale." Naseng, "Iyaro iya, tama ka lokkoe, lalo ka ko pintue, wedding to ka lalo ko jendela." Makkeda Abu Hurairah, "Na dega goro'na?" Naseng, "Iyanaro. Tapi melo ko Pak Guru ko, tapi lappessengnga. Iya ko mubaca ayat kursi, mututu i jendelamu siba pintummu, de utama. De ulle tamaiwi tu. Iya mimpai tama ka, Pak, mututu bangi pintummu. Mututu bammi, mulaca bammi pintu, namo mulaca tama toka, tapi iya ko mubaca ayat kursi, namo de mulaca i de tau tama." Makkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro pale?" Naseng, "Iya." Nah, tapi naseng lappessengnga, ai nalappesseng. Naseng kana tawaku, sisenna lo si sempajang subuh, makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Naseng, "We, melo ka bawangi ya Rasulullah, purani lau tikka, tapi we, engka sia napasiselerengnga." Makkeda Nabitta, "Aga naseng?" Napagguru ka makkeda agai, napagguru ka kada baca ayat kursi supaya de utama ilaleng. Makkedai Nabitta, riolo pa na riolo tu napabbelleang, Nabi Musa mopa nabelle, tapi nappanna tu mabbicara tongeng. Makkedai Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkedai Nabitta, "Iyaro tiasa ibellisi." Makkedai Abu Hurairah, "Cedde." Oh, ternyata jadi itu ya anunya. Jadi iya ko engka gaga itutu naciaki ko nani jing, ibaca ayat kursi. Iyanatu nakkeda ko to melo matinro, ibaca ayat kursi nappa yasseppo supaya de natamaiki jing. Nah, iyanaro. Jadi makalada tega gunana, maponco tongeng moha, apa iyatu ayat kursi. Ina Puang Allah Ta'ala memang tona jello, lele metiro ayat e. Pada kulu Allahu, Puang Allah Ta'ala maneng tu, tegere. Allahu la ilaha illa huwal hayyul al qayyum. Puang Allah Ta'ala maneng ro. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Puang Allah Ta'ala maneng. Jadi, iya tu ayat e sesa engka tu tau mina jello engka lokko Nabi, tapi iya ayat kursi Puang memang tona jello maneng. Allahu Puang Allah Ta'ala memang. La ilaha illa, alena to, huwa, alena to, al hayyu, alena to, al qayyum, alena to. Jadi de juga, jadi lebbi 10 ko tu lapalang ko tu lalenna ayat kursi, lari lakko mana meti Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka tau baca iya to gagae, napake massubbu gaga, napake untuk pake salama, tapi okko mi pa hikmah napake. Iya to natu engka baca iya tu moki iya tu nalai sima. Iya nabacai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, iyaro mingnge napakanjaki libunna dega sebbo'na. Naoki, nappa naleppi, malai sima yako ya ajana. Tabaca bawang. Pak yako isima igattu sia tu. Tama WC we mancaji masalah ya, Pak. Napalaba Imam Malik, tapi makkeda Imam Malik, hati-hati ko sima. Salah paham kamu. Jadi itu ko akidah itu bahaya. Nasaba engka tau makkeda iya simae, mega je makoko apa. Cuma iyaro akidah parellu ipallempu apa ma iya ko bangsanana tau de na makanja pahanna pakei, naseng iyaro passalamai. Naseng iyaro passalama. Pada ciccing itu, oh, maka hatu ega ciccinna tau riolo naseng. Iya nama kanja napake ko padangkang. Ciciro. Engka paramatana nasa iya ko paramatakko, makanja ipake dangkang. Iya ko pajaba, makanja napake iye. Iya ko pa, aga sanna, to mangurusu-ngurusu makanja napake iye. Makkedaka aro ya biasa iya maneng na tau musyrik maneng na iya makkoe. Pa, nayakini maneng makkedaka. Metta mana magguru. Uite ka pekko ye carana tau panrita rioloe nengka je palaba ipake sima palaba pake anu barakka. Lau kaji, lau kaji nakkeda, oh, tennia je pe iyaro masalah, idi masalah paham. Tennia ro masalah, idi masalah paham. Makkuiye. Makkeda iya ko engka aga-aga papole guna, wedding tolla sukkara ri lenne Puang Allah Ta'ala, iyanatu yaseng mappaddua. Jadi iya ko yangga i makkeda iya ciccikku passalamaka, salah ladde itu. Iya. Tapi iyanaro to panritae makkedami, Puang Allah Ta'ala sininna anu napancaji engka maneng gunana. Termasuk ciccingnge paramatae engka gunana. Tapi tania ciccingnge makkeguna, Puang Allah Ta'ala mi patamangngi akkegunang. Padai apie. Ipake mannasu. Nasaba pallana nassabari nakkeguna. Tapi aja tasompai api makkeda api ni nasui nanrewe. Itu kau kiro. Ite gare, tatanu maneng gare. Pabbura. Iya ko mapeddi ulu ki tanre Panadol, napajaki mapeddi ulu makkeda, "We, pabbura pasaui peddi uluku." Salah-salani tu. Tegere. Tapi kaya ni ridi masaworo ipau to. Alhamdulillah, pura mana manre Panadol napaja mapeddi uluku. Itu mappaddua tu iya tu. Jadi, iyaro pabbura engka gunana, tapi iya pasaui lasai Puang Allah Ta'ala, ampai tu makkeda pabbura, tania iya mabbura. Iyanatu ampai dottoro e tunoki ke anunna Haji Rusdi, Bupati Mamacawe. Maega tu taro noki, aga noki dottoro ko yolona bolana. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit jantung, menyembuhkan kolesterol, de, makkedani mengobati. Engka ga spanduk taroki makkeda menyembuhkan penyakit kanker? Degaga, makkedani mengobati. Tessamo bicara ogine lo, naburai lasa kanker e, de nakkeda napasau. Iyatu ampai pabbulu pabbura ko pasae tu pakeni, oh, namaka tu galasa naburai, demi napasaui. Itu rasa, kasi tau makkutana pabbura ga iya, nasa pabbura asam urat, pabbura ata, pabbura peddi wetta, pokokna napau maneng. Ka makkedani pabbura. Iya ko muanre na de nasau sabara, ko kan naburai memang mi. Jadi itu dokter de itu nakkeda menyembuhkan, makkedani mengobati. Naburai apa iya pasaui Puang Allah Ta'ala. Jaji loka maki ama dottoro, nalani dottoro e dita 10 juta, Pak. Naburaiki takkeda, nalabangi diku, na de nasau lasakku. Na makkeda memang mi dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Napurani naburai sabarani ko de nasau, apa iya mappasau lasae Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro dottoro e tugasna mabburani, de nappasau lasa. Ya, Pak, iya kene dottoro e pasaui lasae, Pak, de nagaga, iya ko dokter ahli kanker, tollo tappa paja. Tapi namake ke dokter ahli kanker, alena nakenna kanker. Itu, jadi makkuami tu anunna. Jadi ko agama itu tapahangi. Pada de tu gaga mappamulai okko Rappang lattu Juppandang tasappani gare makkeda maneng mi tu mengobati, de gaga makkeda menyembuhkan. Apa nengka dottoro nakkeda menyembuhkan, naliwani Puang Allah Ta'ala tu. Itu gare. Jadi iya ko to mabbura, marruqyah pada mengka tau tu naruqyah. Makkeda maji iyanu, makenna lasa, lai ruqyah. Na de na mepaja tu jeng kamu ro nakenna lasa, ka de memang tu Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Makkiro. Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Jadi usahata iyaro, tania iyaro, kemana gunana to? Termasuk iya tu Pak musyrik to, iya tu pake batu mahdi. Pak kan makkokkoe to, iyaro nabalui Cina itu. Engka tu lai paddakke okko limai mabolong, engka tu ya golong-kolong. Makkeda makanja untuk terapi kesehatan. Sehat tauwe. Mappaddua to iya tu. To melo mala dasar, iyanaro makkeda, sininna sewwa-sewwae napancaji Puang Allah Ta'ala, engka maneng gunana. Yapi gunana iyaro polokkui Puang Allah Ta'ala. Aja na iyaro mumuliaka bendana, tapi Puang Allah Ta'ala. Makkiro iyanaro riaseng akidah. Jadi iyanatu nengka tau pake sima, engka tau pake cici, makkeda makanja paramata makkoe he. Tania paramatana makanja, okkomiro nataro keistimewaangngi Puang Allah Ta'ala. Padonna apie, yokkomiro apie nataro pellae, pellaemi nataro ko apie, yakene nalaggai pellana, namo tanasu nanreta sitengnga ula de tona manasu. Ko pellana mi nalegga, iyanatu ampai Nabi Ibrahim, ina 40 iha essona, 40 wenninna laitunu ki lalenna apie, de ana marigaga, nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala pellana apie, engkamui apinna, tapi pellana nalegga. Iyanatu nako keyakinan napake te makkeda, namo maga pellana matanna soi ko naleggai Puang Allah Ta'ala pellana lokko iya, de mapella iya urasaka. Makkiro. Jadi iya maneng itu napake na makkeda, iyanatu naggurui to matoa riolo makkeda, pakanjaki paddoangemmu nasaba iyatu sipa'mi. Iyanatu nengka niga je asenna ro, Rabiah ga Al-Adawiyah ro asenna makkeda, namokko ka ilalenna neraka nataro Puang Allah Ta'ala ko namasemo ka de namarigaga. Apa de nanre ko api neraka ko namaseku Puangnge. Itu, yo po atu idi makkeda katopa tau sala-sala batena magiana ko neraka mello. Itu ko kira bettuangenna de gaga wedding makkasola papole guna tolla sukkara sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng mi matoro. Iyanaro, iyanatu napake gurutta Kali Sidenreng, menurut ceritanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Tak biasa curitang gurutta Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, sibawai Pak Kahar, makkeda, namo sipulung maneng sininna tau linoe melo solangika, narekko de napakkoelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga. Laitembai gurutta de nakennai piluru. Ipalesse i piluru. Iya bammi ro keyakinanna de to ga bacana. De ga nabaca, makkeda bammi nattoka bammi ati, makkeda, namo sipulung maneng tauwe melo solangika, ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga. Makkotonga. Ita niaro baca-baca, yo po idi ko to melo mammusu, puah, kemana dia baca, kani ulau bassie nala kemana. Ini jadi wakiro. To si Pak Kahar, aga napau. Makkeda iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibbuai. Iyaro sanjatae rupa taumi makkibbuai. De namungkin yase akkibbuana rupa tauwe na kibbuana Puang Allah Ta'ala. De namungkin iyaro sanjatae wedding solangika na taumi makkibbuai sanjatae yope watakkaleku Puang Allah Ta'ala. Oi, iya ko iya tu itappa makanja, tapi aja mo tabetta makkeda. Melo tesi, matteru to, Pak, keyakinangnge sisala. Gitu, makkiro. Tapi ko ciani temmakko weddinni, iyanatu ampai to matoa riolo ko engka gaga nanre nakkeda, lasai nasa, alai pabbura. Nah, iyanaro engka bicara makkoro, yopi di makkeda kenro lo yala pabbura, iyanna yanre matana allongnge. Itu manre sapi, manre ulu bembe, kadai kolesterol na iya, takanan na iya. Aga tau dei pananre na malasa memang na. Iya, makkiro jadi, iyana keyakinan napake tahe. Jadi, ulama-ulama kita itu dari dulu pake makkoro. Tapi iya ko iya, aja na ibaca iya lapaddoangeng. Iyanaro nak makkeda, okki laleng agama engka khususia, malaika engka ipile, malaika Jibril. Pada itu wettu-wettu, Pak. Pada itu wettu-wettu. Iya je sitongenna, namo de acara massubu. Aja tasalai masigi, ko de napita tanah. Namo de acara massubu, onroki massikiri-sikiri. Nopi manu e, nappaki massu. Apa iya tu manu e macca ladde, de nakolo-kolo. Macca tu manu e. De noni ko de nano malaika e. De noni tu manu e ko de nano malaika e. Manu lai ya, tania manu birang. Manu birang tuli makkoto, mattello. Manu lai. Jadi de nano, de noni tu, kega wettu noni manu e. Tette 11 liwa. Atau setengahna 1 moni tu, moni silele. Ternyata itu mappacekeng. Tania, normal, itu. Moni tu magi nano, nasaba menurut Nabitta haddese'na makkeda, iya tu ko moni manu laiye illau dokko, apa mita tu malaika. Natalitiwi okko Amerika, apa ero Amerika magala memang to maneng missengi rupa-rupanna gaga. Nataliti makkeda magi ya manu ewe. Maga matanna manu e, ternyata iyaro matanna manu e, lensana matanna manu e, naita anu maputewe. Ya ku idi tauwe tidak bisa. Naita anu maputewe. Oh, iyanaro nakkeda. Naiya malaika e cahaya putih. Naita memang to malaika e. Jadi iya kommoni manu'e, illau dongi naseng Nabitta. Apa okku itu itarima paddoangengnge. Kega wettu noni manu'e? Iya ko seperdua malam. Iyana tumpai moto te massempajang tahajud, pa engka malaika aku tunno khusus. Yang kedua melo subuh. Moni toto. Tette 4 itu moni ni, sitengana 4 moni. Apa malaika penjaga malam, penjaga siang. Apa iya makkoko itu ampai mammalada tinro na teko subui. Gitu. Mammalada tinro na teko subuh mage nasaba dua kelompok malaika aku tu siruntu. Engkai malaika penjaga malam e, engka tu malaika penjaga siang e. Pada petugasna Pertamina. Iyaro jaga wenni siba jaga essoe siruntu iko elei. Sebelum rewa iyaro pajaga wennie, engka memang ni pajaga essoe. Makko mati malaikae. Jadi de tu nengka nalobbang lino. Ina tuli nonroha malaika. Iyaro jagae ko wenniwi, no iko rewengngi. Iyaro jagae ko essoi, iya sebelum subuh nano, siruntu ni ko subuh. Iyanatu ampai makkeda iyaro sempajang subuh nasaksikan malaika. Nasaksikan malaika, nasaba dua kelompok malaika. Iyanatu ampai makanja to massidakka ko subui, apa dua kelompok malaika millau doang. Aja mona mega, Pak, namo 2000 mi. Mo 2000 mi. Apa nillau doang malaika, tania to je tu eganna, imonri pi na maega. Tapi iya tidi to kasi-asie, assidakka ki, ko iya, aja takkada sogi, Pak, assidakka de tu lekkale passidakkana to kasi-asie. Pak, iya ko engka tau kasi-asi 10.000 dina nassumbangeng 5.000 na 50 tu persessek waramparanna nassumbangeng to. Ini kere. Misalna engka tau okko 100 juta dina okko bangnge. Engka tau, tau kasi-asi 10 mi sebbu dina perikanto, degaga duina okko bangnge. Nala iyaro dina 10.000, 5.000 nassumbangeng okko masigi'e. Berarti 50% waramparanna nassumbangeng. 50% dina. Iyaro tau sogi onna engkai dina 100 juta ko bank, na 54 juta massumbangeng, nappa wedding pada padu sumbangan tau kasi-asi. Jaja mo cigau iko tau sogi, makkeda bae sumbangakku cedde mopa iya tu. Ya mulle kale tau ko kasi-asi. Iyanatu nakkeda Nabitta, assumbang memang no ri wettu macipimu. Nasaba maga de na mulle kale ko sogi no. Apa ko tau kasi-asi na 10 mi sebbu dina na saya lama bawa ni. Iya tomi tu. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nakkeda lama bawa ni bakka songkona. Bari ko de na mapaddi isi. Apa makkeda we si dia tu miliar. Tapi de iya ko nilai, makanya tu sakka e mappersen ni. De nakkeda Nabitta, 200.000 de, makkedami 2,5%. 100 juta dita sakka na 2,5% ni. 1 miliar dita sakka na 2,5% tomi. Iyana tu ampai tau kasi-asi ko 10.000 dina. Iya ko nabberengi 5.000 berarti 50% nabbereng. Iya ko engka tau sogi na melo to mabberengi 50% na 100 juta dina, abberengi 50 juta. Apa di isini? Makkiro. Jadi pe makkadaka, salama kasi-asiki, assumba memenni. Aja tatajengi aleta sogi, Pak, de nantulle kali sumbangatta ko sogiki. Iyana tu ampai, Pak, makanja tu ko to kasi-asi. Illau doni na to kasi-asi matteru. Mega gangka. Itu. Iyana tu nangka tau panrita makkada gabungkan kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, golongan orang-orang yang miskin. Magai. Nasaba mega nilainna passidakkana tau kasi-asi ne to sogi. De to gaga kapa tau sogi okko masigi. Tersinggung, tersinggung kamai. Pak, itu ko tau sogi, melo memang tu mitu singgung-singgung cedde ko mani. Oh iya, jadi makkedaki 5.000 mi nassumbangeng iyanu, iya 100.000 lau kala, de takala, ikalai. Apa 50% apalagi ko kata 10 mi sebbu di nasai. Abbere banni tu jaban. 10 mi tu sebbu, boy, na 100 tu persen dina. Na bere ni. Idi tau sogi ko 100 juta di talo mana ni tala iyaro 100 juta tabawa tame masigi na pawa di pada-pada bi, pada-pada bi, de patakalai he. Jadi iya tu apa makkada aja ta maciga idi tau sogi makkada mega mabbere iya ko takali sibawa eganna waramparatta de na siaga tu. Jadi salama miskingi, ta asidakkaki. Tapi mega to tu tau kasi-asi maka cigau. Nasa Nabitta tau kasi-asi maborro na caccalana Puang Allah Ta'ala. Pak 10 tu tau dene ita ko Puang Allah Ta'ala ko sinumon ria bokori. Kega, tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa. Iya, mega to tu tau matoa malampe nawa-nawa. Matoni na tuli magani ro kasi dare'ku mana we urusu nia tutungemmu. De namo pa namo loko dare de to mua dare. De mulai tuli iya mopa tu magani anukku, magani anukku. Iya tu ngolong amateangi mo nama-nawai he. Antu limanna manawa, tiasa tomatoa malampe na manawa, na moppo na nanu manettu, magani ro appoku, aga na ro nanre, kenro ni ro lattu ke, manakka tu dia ro manawa-nawai. Alemuna, nasicca Puang Allah Ta'ala tau makkero, tuli malampe nawa-nawai. Kemudian, makkunrai na makurasiri. Ya, nacecca to Puang Allah Ta'ala. Iya mana napattitto iye. Tuli kello-kello e pada ulla e. Iya mana naro. Nacecca mana Puang iye. Itu. Tau panrita namangoa. Ulama namangoa. Melo mana ngurusi agaga. Engka sianu alena sittama, engka cedde-cedde, engka si alena tama, engka si agaga pole, alena si murusi. Pokokna, nakatenni maneng. Wah, iya bahaya. Sininna organisasi alena mana makatenni. Sininna jama-jamang alena mana mai murusu. Namuji ro pengurus masigi. Alena to bendahara, alena to sekretaris, alena to ketua, alena to pembangunan, alena to kepala tukang, alena maneng. Engka metto tau mako tu, Pak. Ya metto tu pengurus masigi maddupa-dupa. Engka goncing Inggris. Goncing Inggris, panitia goncing Inggris, kega yaseng, alena mappajala dinamo, alena mappel, alena mappatuo lampu, alena mappajala AC, alena to bang, alena to kama, alena to mancaji bang. Goncing Inggris ya tu. Dega mena lagi teh, alena mana memurusui. Pengadaan barang alena to lo toko. Pelaporan alena to, goncing Inggris ya tu, Pak. Goncing Inggris ya tu, la yukkuru bani barra janna bau ya le puta ko bakkai. Kemudian engka to tu panitia goncing pas. Ciddi minissa najama. Mappatuo lampu bawang. Iya nalo mappatuo radio tappa masola radio e. Iya nalo mastelammi tappa sala-sala, tappa storing. Jadi ciddi ba jamanna, mappatuo lampu mi bawang, sipada paddeang, selesai. Engka to panitia mako tu, engka to tu panitia goncing pokah. Ega yaseng suro mappatuo lampu nasai tau kada kontak. Suro mappatuo radio nasai bisa masola gitu patu. Degaga, tapi tama panitia. Engka to tu panitia, kedua mi engka sitau, iya mi ko pembentukan panitia, te siba pembubaran. Gitu. Maddupa-dupa tu, jadi iya tu tau lino e, Pak. Aja mo ko to mala pengurus upatama manemmiare. Katukong kattuda maroroa. Jadi, tetap makotiha. Engka to tu tau ko tu tuli siapa protes-protesna. Tapi de to je na protes maga, ma de pina pemanna na lella. Pura pirapa te nasu na tuli make kebicaranna. Padahal wettunna rapa te den mette. Engka to tau mako tu, mapeddi isi de taro. Gitu. Nasaba magi nakkoro makalellai rita, magi nakko, engka to to kutu cia perubahan. Engka gaga mi bangun nasai pakko bannu itu jaga gunana itu. Itu makkoro jadi memang dalam kehidupan ini maddupa-dupa. Jadi itu apa ya makkadaka, iya tu tau ma engka tu tau kasi, nangga biasa mi ko engka masalah, engka tu tau stres. Ko engka masalah, apalagi ko masigi makko yurusu ai maka tega pa anunna. Jadi itu panitia masigi sabaraki. Ko engka tau manenna, manenna amakko bawani, tangkalingi makkeda, "Oh, makko asiro pangelorenna." Apa iya ko pangelorenna jamae melo yaccuri maneng. Warna pelangi masigi ta. Pak, ko to me macce masigi ke makkeda pacce putih, atau makkeda cek kudara, atau makkeda cek ridi. Apa pada leang? Itu, ina masigi, na iya kenro-kenro, itu ampai de nakkeda kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. De nakkeda kepala tu, Pak, iko makkeda kepala, polokkui ulunna, alena tentukangi maccobami tauwe. Iya ko makkedai ketua, iyanatu sipulungi jo rapa, assele rapa e pepigau. Ite gare, makkeda tu te kepala desa, de nakkeda ketua desa. Apa pak desa tentukangi. Makkeda to tu te kepala tukang, de nakkeda ketua tukang. Kepala tukang tu apa punggawana podangnge anak gurunna kada pakkui he. Jadi itu, iyo, maka apa te ketua pembangunan mancaji kepala. Dega pokokna rapa te nasaja bawanna. Iya pa pattentui. Tania iya tu de mei passu tau bakko itu. Itu ketuanganna, oke. Jadi Pak, masjid itu adalah milik kita bersama. Tapi luar biasa Pak, masjid kita ini kita bersyukur. Tau-tau seddi berubah. Gitu. Itu, Pak, makko metiwi tu masigi, Pak, ya ko de na baruba panitia lai romba. Nangka masigi tuli monro bi makkoaro. Iya, de na baruba panitia lai romba, Pak, de metto na paja tama dalle na masigi. Iya. Luar biasa masigi ta, tajagaiwi, pabbere jana mak namanya, apalagi pinggir jalan begini ya. Makanja deni tari palla. Pak, itu ya masigi ri laleng ko kada aja nemu tari palla supaya ko leppang itu manyameng maparkir oto. De naleppa makkalu-makkalu, yo poko dega palla na makanja ni ko makkiro. Pak, magi je palla e, de to je nalawai, wita te tau mi nalawa palla e. Ya ko panga de na nalawai ko palla. Itu de na itu. Ya nantu ampe ko BTN, puah, itu bola BTN palla nangka 3 meter la yase nappa taria pukaca na de to je nangka musiruntu bali bolamu. Gitu. Tapi de, pasal namo paje BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola tedda nasisseng. Mate pi bali bolana nasala mate yanu pada 50 malasa. Gitu. Itu ko BTN itu tanai ni gare makkeda niga bola ro nakkeda wissengi. Yo poko makkeda engka tau sappa asa jalalo nasenna tapau nomoro'na banna bolana nappa naruntu. Iya, jadi majati itu monro ko BTN, Pak. Majati. Ini sisa-sisa tau. Jadi, de gaga silaturahmi mana? Pak, magi aja nang sini na wita BTN utamai makko mana? Palla maka tanre. Ilawa topa palasti yolona. Mitau ladda mana ko yitai. Gitu. Itu, tapi de to gakko anu, de to gakko rappangnge. Anu, letasalo. Kemudian, makkedaka onna engka istimewa-istimewa, Pak. Termasuk ronna makkeda aja tasalai masigi ko dena masiang. Weh. Ini tette ruae. Hah? Dewa jang. Oh, baru 5.30. De, iya miro jang, yolo kuwita beni tette rua jadi. Iya. Makkuani ro kapang masigi empai mega janna di. Pa engka Kristen, pendeta lao runtu, siruntu ka, natanai ka, makkeda magi ro masigi e, na makkala de ga janna. Dari engka masigi tallima janna. Engka to yolo, engka to monri. Itu ita masigi, Pak, makai gajang. Ja pakkatobba kapa iye. Pak, engka toje tu pakkatobba maka tengnga nappa selesai. Katellu tai katullu-tullu depa napaja. Iya. Ja paccarama na iya nataro memang ni malessi. Makanya waktu-waktu istimewa aja tasalai masigi ko depa namasiang supaya malomo dalle tataurusu. Dalam ilmu hikmah begitu. Iya. Jadi itu makkokko apa, mega ni wita langgar, ini yang terakhir. Mega ni wita langgar iyaro ilmu hikmah, de je ro napahangi. Makkedai Nabitta, "Iyako macella'i matanna essoe, suro maneng wija-wijammu tamai laleng bolae, aja na naccule saliweng, tutu'i tange'mu ko macella'ni matanna essoe melo labu, apa okkoni tu onroanna jingnge massu." Naiya nak monri makkokko nappani ame labu matanna essoe, nappani massu masselfie. Sunset gare. Setang. Yang kedua, nattengi Nabitta ipake pakeangngi kongka sope, iyanatu ampai Nabitta kongka sabbo pakeanna teppa najai. Iya tu sia makkokko anak muda siba anak dara magi nappai sope-sope sulara'na. Sulara lepi sabbo-sabbo uttuna. Sope panna. Sope memang je nielli. Na padahal natten Nabitta ipake anu sope, apa dena memang madeceng pakkalinongnge. Oto pake anu sope. Naiya anak darae makkokko nappani asope, agaga nappani napuji napake. Tegere, engka to tau matoa kacio-cio. Sope ni uttuna sulara'na to lia moparo napake aja. Dena memang madeceng pakkalinongnge. Dena memang madeceng, itu masuk di kalam hikmah itu. Termasuk itu ko to manre dena wedding maliweng iya tu lima la yolo. Engka bale ko engka manu okoro, pada sikapatore limanna maliweng mako. Kato tau manre mako tu. De. Iye, magai nasaba iya ko maliwengi makkoro makkada murusu padalle'mu nappa wedding mulolongang. Tapi iya ko ko yolomu muala, tauwe murusuka ko dalle'mu. Jadi itu untuk ampai to matotta riolo paribaki. Ko engka tamunna apa wedding iputara. Ya, de na nattekka limae. Kapo tu to, buh, maka bila limanna pada bekkoe. Iya. Makkunrai tu ko majjello iya, te tu pake pajjello'na, indo limanna mi suro pake. Majakai nyawana najello iya anakna sibettu tu lokko atinna, mancaji paddoangeng. Pa tu makkunrai bettu tu paddoangenna de gallau. Yo porone maderrimo tasakka-sakka. Tu makkunrai empai majjello indo limanna, makkeada tu indo limanna. Napake. Manre makkunrai de nawedding nabukka timunna ko makkemi itutu. Sumpanna mi laleng. De nakedo iya timue he. Iya, supaya botting paru lakkaina matteru e. Iya, pa tu timunna ro makkunrai ase e ko natutu mui ko manre namo timu riawana rapat to. Makkiro masukna. Pa engka apa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. Wah, de nakko itu. Jadi itu ilmu hikmah. Makanya yang magi nyaseng ilmu hikmah, iyanatu nalaranganna makkedami pemmali, de nakkeda haram. Jadi iya ko makkeda te pemmali berarti larangan ilmu hikmah. Makkeda iya ko mupigau'i, de mumadosa, cuma napangaruhi kehidupanmu. Iyanatu nakkeda pemmali sanre ko do pintue, engka metto ko kitab Imam Sarnuji. Magai, nakunrui dalle. Yallullukeng anu ipakewe nakunrui dalle. Itu ilmu hikmah. Engka metto ulamana khusus makkero termasuk Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu ampai tomatoatta dulu, gapa pemmalinna. Itu, de nawedding massarri ko wenni, engka memang to naggurui, engka. Umat baca mana, mak baca mana, nappa lolongeng makkeda iya mana na biasa tomatoatta dulu nampara makkeda pemmali ni pasiluta-luta. Itu, jadi itu. De namarigaga, demi nanumi to panrita, nalemi makkeda. Ini larangannya bukan haram, tapi disebut pamali. Iya ko pikki, larangannya haram atau dimakruhkan. Kalau bertolak belakang, istilahnya sibalikanna sunnah. Jadi, aja namagampang pake kalimat bid'ah. Tapake kalimat makruh atau haram. Apa ko makkedaki bid'ah, cappa'na naraka. Iya ko makkedai makruh, de natama ranaka. Jadi ko makkeda iya ko tami masigi naje atau tatapala yolo sunnah, iya ko aji abiota makruh asenna. Apa sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki manre na lima abiota tapake manre, makruh itu. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Jadi sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki matinro de tajjenne, makerro iya tu, apa sunnana jenne ki jolo. Meloki berhubungan, ajjenne ki jolo. Mega apa to mabbuta taru. Mabbilang melomi. Itu, iyanatu ampai berhubungan itu natoro agama itu, nattengi Nabi itu sebelum berwudu. Maka berwudu sebaiknya. Tapi jadi ko de tajjenne, makerro. Pak sunnahnya berwudu. Meki mattoba ajjenneki supaya ro kanukui lega ko takkalewe dalam keadaan suci. Itu cuma iya ko wanita halangan haid, ya tetto si majjenne. Karena wudu adalah ibadah, sedangkan orang haid itu tidak bisa pakai. Jadi di makkunrai ko halangan aja tajjenne, melo matinro majjenne aja, aja pi halangan tajjenne. Karena berwudu itu bersuci. Naiya tau halangannya dia memang paccing. Makkiro, jadi pakatu tu makkunrai nasa, tu majjenne banare aja. Dimakruhkan mendekati haram kalau Imam Syafi'i. Bahkan ada pendapat lain mengatakan haram. Joko roanewe dalam keadaan junub, de marigaga. Magi ni suroki majjenne ko to melo berhubungan. Cakkaruddukammai baineta, na berhubungangi, na takko monro darah, matengnga tu mabbicara bija-bija. 7 tau dalle ko mabbicarai, malemma-lemma to buku-bukunna tu. Malemma-lemma maneng alena, de namakanja pertumbuhan tulanna. Narekko tau cakkaruddu berhubungan, iya nengka anak 7 taunni natuli makkedami amma, appa, lanro cakkaruddu iya tu. Iyanatu. Jadi iyanatu nakkeda hati-hati, tapi tomatoae ka dena. Anak maloloe mani. Jadi iyaro, ajenneki. Itu natu na mega wita ko kitab hikmah, Pak, biasa ro guru-guru, oh, yang kemana ni anak pemaliangi. Cakkaruddu ko aja berhubungan nasaba metta tu nappa mabbicara wijammu. Yang kedua, mutaddu i bainemu berhubungan, pas pura berhubungan langsung matinro, temmajjenne, temmaga, okko nitu maderri mate laleng pettang anak. Maliwasengngi na to berhubungan, pallasang anak. To massola da bantai. Itu, jadi makanja metto pa keadaangnge. Itu, jadi ya, empe makkeda aja na sembarang menre. Pakanjaki, itu. Mangoto lagi tena tau cakkaruddu menre menari tania pintu nola. Apalagi ko berhubungan. Jadi engka mana tu? Iyana tu ampai banyak termasuk imangnge tu imangnge. Pak, iya tu imangnge yaleng keistimewaan millau doang isana kampong, ampai yaseng imang. Illau doang, jadi imangnge aja na tuli doa sendiri, aja tuli ni, pada ro ka Allahumma ajirna. Itu ro, illau doang isana kampong aja ni, ya bahadere mabbere jama, cedde ladda ni tu ko mabbere jama, mbati illau doang, illau doang maneng isana kampong. Kita baca Allahumma ajirna, tapacco maneng. Aja takal Allahumma ajirni. Pangka tu imam makkedani Allahumma ajirni, alena ba metta masuruga, imakkunru iya tu. Itu apa engka mana tu tomatohi Allahumma ajirna. Ya pe ko tania makmutta ta tillau doang Allahumma ajirna. Indo'ta, ambo'ta, silessuretta. Makanya jangan pakai Allahumma ajirni, pakai Allahumma ajirna. Nasaba engka dalilena, ku anfusakum wa ahlikum nara, jagai alemu siba keluargamu dari api neraka. Nah itu Allahumma ajirna, makkeda neraka podang Nabitta, iya ko nabacamui ummakmu Muhammad katellu atau kepitu, iya tutui pintukku na de natama. Engka tu pallacakna pintuna neraka. Jadi makkeda neraka, iya ko munabaca, lau tutu pintukku na de natama. Itu ampai makunru tongangi ko de tatama suruga. Itu nangka napaddoangengngi, terutama pabbangnge, Pak. Kamu gigi pabbangnge koe? Alhamdulillah. De gaccau ega appalanna pabbangnge. Engka haddesa dalam riwayat Al-Hakim, makkeda iya tu ko bangngi te sininna ro mangkalingangngi baik, ya, anu marakko, anu marica, itu yang beristighfar di hadapan Allah memohonkan ampun orang yang azan. Tu barakka'na pabbangnge, Pak. Iyatu ampai yolo itu tama suruga pabbangnge matu. Madeccau topa tu lampe allonna ko haddesae. Jaji matanra tu pabbangnge deccau lampe allonna. Nappani engka onroanna ko suruga ilaleng matanre nonroi. Magi na matanre pabbangnge nasaba dega pabbang terlambat. Dia tu ga pabbang pura pi battai nangka. Yo pui mange madari mai pikka mattai nangka lolo. Itu. Iyana tu ampai mattajeng wettu. Jadi idi pabbangnge luar biasa. Iya, barakka loppo iya tu bangnge dan itu yang paling banyak mendoakan gitu. Muazzin. Jadi sukkuruki Pak jama-jama marejji itu bangnge. Iya tu ampai ko masigi Pak, makanya ko mega-ega pabbang, Pak genna itellu supaya mega-ega tu tama suruga. To, jadi iya, genna itellu. Jadi menyama tu nyawana. Engka bolana ko suruga. Iya. Pak de toga Pak badde nasempajang ni. Iya, de gaga. Iya, nappani ko salai banna de to na to manoko. Iya tu ampai iya koi masalah, puah, tappa makkedati. Nih, tu ko pabbang sala makkeda, lessei. Gitu. Jadi manyameng itu bangnge ne mancaji imangnge. Kene wedding ipile, Pak, lebbi remi mancaji pabbangnge ne mancaji imang. Iya. Tapi ya ko tamani masigi penutup, tamani masigi, memakmurkan masjid, insya Allah jamin. Apalagi ko massumbang, luar biasa. Tapi namo de nalongko mello masigi ko massumbang, Pak. Engka to bolana ko suruga. Aja takkeda, de nengka nassempajang yanu, ko engka tau de nassempajang natuli massumbang mo ko masigi, Pak, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang, de mi natama. Ya kibuaremi bola. Sabbara ko, Pak, de gaga goncina mubolai. Ya, ya. Jadi pasangi jaga silaturahmi, aja nato sisala-sala, tetap hanya karena perbedaan pendapat kadang kita. Itu siap bokoreng aja. Apalagi caleg macawe, Pak, aja na pada tapitteni caleg ta makanja. Kega tasa makanja, tapitteni. Aja na tapasa makkeda majaya anu aja. Tapitte makanja. Apa iya tu ko tungka makkeda majaya makanja, iya, Pak, balu sampu mi itu. Iya. Pak, itu sitawe de mana, de tu ga suku. Tapitte, tapi aja to sina melo pi waja na pitte-pitte. Mega to tu caleg toli mabbere ni golla kessi, mabbere ni aga. Aja, kongka nalengi tapoda bani kada bawani to kasi-asi aja nani ngoleng kamu ya golla kessiku. Pak, iya ko tanre itu, tapi de tamadosa tu. De namadosa. Makkeda kamaki kongka caleg massowo namo 100 sebbu, 200 sebbu, 1 juta nabbere, de namadosa. Ko talai, de namadosa. Iya tu tau mabbere, de tu namadosa, tama mi ranaka. Ka makkedami haddesa ar-rasi wal murtasi finnar, tau isogo siba tau masogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pak, iko madosa wedding toba, iya ko naraka dega tobana. Api naraka pabbissai. Makkiro. Jadi di mani kongka meki tama ranaka magampang, alabani kongka bawangi. Jadi itu caleg sitonganna nantarakangi gunci tama ranaka ko nabawangi lipa. Nande toje nangka buita caleg bawa lipa soli. Lipa sempo tomi. Nappa ketelli pake nakiki. Yo, pokoknya HBS nabawangi. Wah, manyamessa. Iya, jadi de gato angkana tu, Pak, cappu bawang matu. Iya, iya. Pada termasuk tim sukses ya. Pak, de tu gat. Cidi jama-jamang okko lino makanja ladda, Pak. Sukses matteru, tim sukses. Pak, namui kala punggawana sukses toh. Pak, tetap engka tawana. Iya, tapi de to gago ka. Ya ko engka tersinggung memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.